Allô, allô, lɛeslama, Tilly waqila, lɛeslama. Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, i kečč a Dda Muḥend, amek telliḍ, ça va? Aql-aɣ, lḥemdullah, nsiyi. On résiste. D acu i twalaḍ i lmatch, neɣ twalaḍ kan résultat? Walaɣ lmatch, c'est bon, walaɣ. Wallah. Walaɣ lmatch, wallah, walaɣ lmatch, mais acu ara k-d-iniɣ, niveau n Lahli d niveau n Lahli, wallah ma nezmer. Ǧehden, ah? Ah oui. Tturaren mliḥ. Ah oui. Tturaren mliḥ, l'attaque rapide, ma tezmer. Ah oui. Ur yezmir acu, ur yezmir acu yexdem ḥedd, d ṣṣeḥ 4-0 qerriḥit. Wallah ma nwiɣ 4-0, 4-1-agi, neɣ au moins 2-1, 3-1. Maɛlic, mais 4-agi qerriḥ mliḥ, mais c'est mačči la fin du monde, mazal des matchs nniḍen. Ayen Ḥadid iqerreɛ-d kra, ha? Tiyi d tamurt. Ah oui. Ah oui, wallah, aṭas i d-yeṭṭef, ah oui, aṭas i d-yerra. Wallah, zemreɣ ad d-iniɣ 6, 5, akkagi, wallah, akkagi. Eh oui. Tura, akken qqaren, Lahli ass-agi ɛewlen neɣ ɛewlen, ẓran belli ur bɣin ara ad sen-, am Tunes. Ur ttṛaṭin ara JSK. Ah oui, ẓran belli ass-agi JSK texdem ayen nniḍen, nitni zwaren à l'avance. Oui, oui, oui. Wagi, akken qqaren, wagi d ddabex uḍar, wa ad yerbeḥ, wa ad yexṣer. Nekk nniɣ-am ur walaɣ ara lmatch. Walaɣ ara lmatch. Ur t-walaɣ ara akkit. Walaɣ kra. Walaɣ des actions i d-iqerreɛ Ḥadid, i d-yewqem akkit. Walaɣ, mais ini-yi-d, ini-yi-d. Même JSK sɛan trois occasions, yerra gardien-nsen. Trois occasions, aṭas, ah oui, gardien, surtout deuxième mi-temps, surtout win Baba Kaṣer, yewwet-it akk ar daxel, yejbed-it-id gardien-nsen. Mais wallah, trois occasions-agi JSK, zemreɣ ad k-d-iniɣ kan markin tigad-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ 4-3. Oui, dommage. Ad neffeɣ 4-3, mais dommage, neqqar Lahli, Lahli tewɛer, tewɛer, les joueurs qwan, physiquement qwan, Dda Muḥ, ma yeṭṭef aballon, la nezmer ad s-teṭṭef. Ṣaḥ, ṣaḥ. Inchallah. I l'arbitre, amek i t-twalaḍ? Non, wallah, correct, ass-agi l'arbitre lɛali. Tella yiwet la faute. Normalement, penalty i JSK, mais ur tt-imuqel ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ah oui, ur tt-isinyal ara. Eh oui. Penalty. D'ailleurs, ma twalaḍ après, la façon i d-sekren penalty-nni, normalement tella. D aya, au moins twalaḍ l'arbitre lɛali, ça va. Kula ma walaɣ-tt, dommage. Qelbeɣ, qelbeɣ, ur d-ɣliɣ, ɣliɣ-d yiwen en direct, umbeɛd prépariɣ l'émission, donc iruḥ-iyi le direct-nni, dɣa ur t-id-ufiɣ ara. Ur t-id-ufiɣ ara. Maɛlic, lmuhim, akken qqaren, tagi ɣran dars, les matchs nniḍen, inchallah, ad uɣalen ad Inchallah, inchallah. Axaṭer tura mačči d les points. D les points. D les points, ad tawiḍ un match nul di berra, ad tesɛuḍ taneqqiṭ s wazal-is. Oui. Mačči, akken qqaren, mačči d match i yesɛa. Oui, oui. Donc, les points, inchallah, d acu kan le goal average i tewɛer, le Qatar. Oui. D aya. Inchallah, ad markin les matchs, inchallah, ad markin s waṭas, ad ten-id-rren. Aya, inchallah. Inchallah, akken qqaren, ad d-uɣalen akk les blessures-agi n ṣṣafi ruḥeɣ. Vite. Oui. Ṣafi, même Zimbabwe, ass-agi cwiya, le deuxième mi-temps-nni, yesɛeṭṭel cwiya. Wallah. Abeddel-nni-ines iɛeṭṭel. Am Boudebouz, normalement, ad d-yekcem deg lewwel. Yeskcem-it-id la 70e minute. Ulac d acu ara yexdem imir-nni. Ilaq, dayen. Meḥyuz, ilaq ara, am Meḥyuz, ass-agi ilaq ara ad yili daɣen, ilaq ad d-yekcem si le début. Ilaq ad d-kecmen la première mi-temps, ma yella xedɛen kra, terbeḥ. Di la première mi-temps-nni, ilaq ass-agi Meḥyuz yettɣama ara di la banc. Oui. Ad yekcem akk di lmatch. Acu ma twalaḍ, dayen, amarsa-nni, tzemreḍ ad t-id-tbeddleḍ. Ur ilaq ara ass-agi ad yeqqim. Awa, ass-agi. Les choix, Les choix ass-akini ines diri-ten. Cwiya kan, cwiya kan ass-agi, ur nexdim ara l'équipe bien placée. Ixuṣṣ cwiya. C'est dommage. Winna i ɣ-d-ifkan 4 ar 1. Qqareɣ Dda Muḥ, même pas mačči d nekkni i t-yemmarkin, malgré yeɛni. D amaṣri-nni i t-id-yewwin. Axrib kemmel-as ujwar-nnes. Afud n Ṛebbi. Balak, ncallah, lbit-agi, ma nerbeḥ dagi 3-0, ad neffeɣ kif kif. Eh oui, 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 pourquoi pas, bien sûr. Lbit-a tesǧel di berra s waṭas. Ah, ma terbeḥ la JSK 3-0 dakini, goal average lfayda-ines. Kif kif, ad ilint kif kif. Ur ttili kif kif, remarque, 4, xaṭer ad yili kter-is. Xaṭer le but à l'extérieur yettwaḥsab sin. Yettwaḥsab sin, oui, oui, oui. Tuɣal 5 à 4. Anda teẓri? Ṣafi, ad tt-nerr, ma yella kif kif les points, yezmer lḥal nekkni d imezwura. Imahat l'équation akkagi ara d-teffeɣ à la fin. Voilà. Même lbit-agi yelha, inmarki yelha ass-agi, maɛlic, ad yettwaḥsab. Yettwaḥsab, yettwa. Tagi ddabex uḍar, neqbel lexsara, maɛlic. L'essentiel, leɛben, fkan-d ayen umi zemren, Lahli d Lahli teqwa, ad d-nini la vérité. Niveau-nsen yuli, mačči am niveau n Lezzayer. Championnat-nsen yeqwa, mačči am championnat n tmurt-nneɣ. C'est pour ça la différence annect-ilat. D acu, avec le temps, ad nernu l'expérience, ad d-awin cwiya, cwiya, ad d-awin l'expérience, inchallah. D aya. Inchallah, hata ma wagi d ṛṛay-iw nekkini. Eh ben, tanemmirt-im. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, bslama. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Jmaɛin, ṣaḥit. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Bslama. Tanemmirt, donc, voilà.